Mohi ye motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. Ke sena hape sabata se seng hape se monate mme re a o amohela tshebeletsong ena ya letsatsi lena ya sabata. Thuto ke e kgolo ya tsatsing lena e tlang ka ntate Mokgitle Morake e re hobane nna ke tseba mehopolo. Ntate Mokgitle ha ko ba dumedise babuhi ba hao he ke bana. Ke a leboha ntate ke dumedisa babui hohle moo ba leng teng tsatsing lena le letle la sabata, ke le dumedisa ka lebitso le letle la mopholosi molopolli le moloko wa rona leng Jesu Kreste. Ke dumela hore morena o na le tse ntle a re beetseng tsona tsatsing la kajeno. Amen. Mme ho jwalo ka mehla morena Modimo ha ka ba re phoqe mme letsatsing lena we have no reason to believe hore he will let us down. Mohi e motle nna ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete, ke nna tla o tsamaisetsa tshebeletso ya motsheare ona wa letsatsi. Mme jwalo ka mehla ha e le nako ena ke re kgefutse hanyane ke o fe nako mohi hore fonong ya hao mono, computer-eng ya hao mono, tableteng ya hao o romele melaetsa ho metswalle ya hao ba hopotsa hore ke nako e monate ya ho Sesotho Sermons and Programs e leng moyeng o ba qhwae o ba romelle link ena mme o ntso ba hopotsa ntse ko hopotsa le wena mmohi hore e mong le mong o na le option, o na le choice, o ka kena ka Facebook kapa o ka kena ka YouTube. Ehlile ke choose my ikgethela mmohi e motle. Mme re ke fete moo ke o hopotse hape hore haeba o na le dipotso kapo mohlomong o na le ditlatsetso ha ntate Morake a ntse a bua mona, kapo mohlomong o na le dikopo tsa thapelo, o tlo ko nne o di behe hona leboteng mona re tle be se re sebetsana le tsona boleleng ba beke kapo bekeng e hlahlamang. Ka nako ena ntle le hore ke o senyetse nako mohi e motle e re ke o meme le wena ntate Mokgitle hore re ke re inamise dihlooho thapelong ha re kopa monga mosebetsi ona hore a nke taolo. Ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa morena le moloko wa rona Jesu Kreste, ke rona bana ntate re inamisitse dihlooho bonamelong ba maoto wa hao sabateng sena se halallang sabateng se monate. Re a leboha Jehova beke le beke ha o ntso o re tlisa hore re tlo bokana pela maoto wa hao, re tlo tla re kga sedibeng sena sa hao ntate se tletseng nnete, se tletseng tsebo e ngata. Mme letsatsing lena ke wena enwa go kgobokantse Jehova. Re kopa ntate o ko kenye ka hare ho molomo wa mohlanka wa hao ntate Mokgitle Morake, o kenye ka hare ho kelello ya hae, ka hare ho pelo ya hae, tsohle tseo wena o batlang hore o re fepe tsona tsatsing lena. Re thuse Jehova hore le rona ka nako ena re lokise dipelo tsa rona di nolofalle ho utlwa ditaba tse go lokiseditseng tsena. Mme ha o ntso o bua le rona re sentse re mmeha le yena moholo wa rona eo mo kgethileng tsatsing lena hore e ke ditaba tsena ha di ntse di bua le rona le yena di kenne di bue le yena kelellong le pelong ya hae. Tsena re di kopa re tshepile lebitso le matla la morena le mmoloki wa rona Jesu Kreste. Amen. Ka nnete ntate Morake re dumela hore jwale ke nako ya hao morena Modimo a be le wena. Ke a leboha ntate Letete, ke lebohe sebaka le monyetla, ke dumedisa badumedi hohle moo re kgobokaneng re le teng tsatsing lena la sabata. Ke lebohe monyetla haholo jwalo le ka mehla hore ke be le lona mona ho Sesotho Sermons and Programs. Re leboha haholo mohau wa Modimo ka hore re tlisetse le ka go bothata bo re fetileng ho bona re le lefatshe, hore ka ho ditlokotsi tseno hola hwa ba le dikanale tse kareng ena ya Sesotho Sermons and Programs, Sermons and Programs, e kgona ho fihlella batho ka puo ya bona, ka puo ya rona ya lapeng. Mme ke tumela ka hore ntate ya matla ohle Modimo wa rona o tla tswela pele ho hodisa hore e fihlelle ditjhaba
tsa lefatshe ka hohle moo Basotho ba leng teng lefatsheng. Mme baratuwa re nne re tswele pele hore re fetise le ho batho ba bang ba buang puo e tamelaneng le rona hore le bona lentswe lena le ke le ba fihlelle. Ke lebohetse monyetla ntate, ke lebohe le bohle ba o sebetsang le bona ka morao. Ke tseba hore ke mosebetsi o matle o lo etsang, mme re kopa Modimo a le hlonolofatse haholo le malapa a lona, le siya mesebetsi ya lona le nka nako hore ditaba tsena tsa molemo di kgone ho fihlella lefatshe. Mme hohle moo le nkileng teng ke thapelo ka letsatsing la kajeno hore a ka eketse. Jwalo ka ha re se re rapetse ntate, ke a leboha ka thapelo e entseng, mme ke memela bohle hore ke renke dibebele tsa rona, mme re tlabe re shebile mono ho tloha bukeng ya Jeremiah, mme re shebile ho Jeremiah mono re sheba ke kgaolo ya 29. Re tla nka ho tloha ho temana ya borobedi ya borobong, ha re nke ho temana ya borobong, mme re tla qetella ho temana ya 12. So ha ke kope hore re bale, ha re fumane baratuwa, re nka buka ke ya Jeremiah, mme temana ke ya 10 ya borobong, mme re tla fella ho ya 12. A re fumane ha re shebeng ha mmoho. Morena o bua tjena, ha dilemo tse 70 tse baletsweng Babilona di fela, ke tla le hopola ke phethahatse tshepiso ya ka ya ho le hauhela ke le kgutlisetsa sebakeng sena. Ke tseba merero eo ke le reretseng yona, ho rialo morena, mme phetolo le nngwe e re hobane nna ke tseba mehopolo, ho rialo morena, merero e metle e seng e mebe, merero ya ho le neha tshepo le bophelo ba kamoso. Ya 12 e re ka nako eo le tla ipiletsa ho nna le nthapele, mme nna ke tla le mamela. Mme ya re qeteng ke ya 13 e re le tla mpatla mme le mphumane haeba le mpatla ka dipelo tsa lona tsohle. Kapa ha re ke re kgutleleng ho ya borobong baratuwa, re shebe le yona e re ho ya borobong batho bana ba profeta leshano ka lebitso la ka, ha ke a ba Roma, ho rialo morena. Mohlomong ke tla le neha hore e fihlile jwang mona ka bokgutshwanyane. Ha re ka sheba bukeng ya Bakronike ba bobedi, re shebe teng ho tloha ho Bakronike ba bobedi kgaolo ke ya 36, hampe re di fetiseng baratuwa pele re kena ka botebo ditabeng tsa tsatsi la kajeno. Mme Bakronike re qala ho mono kgaolong ya 36, re bala temana ke ya 14. E re yona ha re fumane re tla qetella ho ya 17. E re fumane isita le mahosana ohle a baprista le sona setjhaba, banna ba ya ba atisa ditshito tsa bona ka ho ya ka manyala ohle a ditjhaba, mme ba silafatsa ntlo ya Jehova eo a neng a e halaleditse Jerusalema. Jehova Modimo wa bontata bona a nna a romela ho bona ka manqosa a hae, a nna a roma e sale hosasa, hobane a ne a utlwela setjhaba sa hae le bodulo ba hae bohloko. Ya 16 e re empa banna ba soma ka manqosa a Modimo, ba nyedisa dipolelo tsa wona, ba tsheha baprofeta ba wona, ho fihlela kgalefo ya Jehova e ba e phahamela setjhaba sa wona, ho se ka moo ho ka thuswang ka teng. Re fumana mona ha re nkile background eno kapa ditaba tsena ho tloha ho Dikronike ba bobedi kgaolong ya 36. Setjhaba sa Ntate Modimo se ne se
tswela pele ho etsa dintho tse sa lokang ka pelo sefahleho sa Jehova, mme Modimo ka mohau wa hae a na romella baprofeta hore ba ne ba buisane le sona, ba fetohe ditseleng tsa bona. Jwalo ka re ntse re bala baratuwa, re a fumana hore ebile setjhaba sena sa Israele se ne se ebile se tshehisa ka manqosa a Modimo ena a rometse. O na romela e sa le ka meso hore setjhaba se utlwe lentswe la hae. Modimo ka mohau wa hae, jwalo ka re tshwere ho tloha temaneng ya 15, e re a nna a utlwela setjhaba sena bohloko, mme o na le mamello e kgolo le setjhaba sa hae. Jwale ha re fihla ka ho buka ya Jeremiah, ke ntse le jwalo ka tswelopele ya pale ena hore setjhaba sa Modimo ka baka la ho tiisa dipelo tsa bona sila sa nkuwa ke setjhaba sa Babilona, mme ba ne ba le kgolehong. Ho buka ya Jeremiah re kadileng ka yona, re fumana setjhaba sa Modimo se le kgolehong, mme re fumana hore ke lengolo lena ho Jeremiah kgaolong ya 29 e loreng morena o lengotse ka letsoho la moprofeta Jeremiah. Ha re sheba kgaolong ya pele, Jeremiah kgaolo ya 29 temana ke ya pele, e re ana ke mantswe a lengolo leo moprofeta Jeremiah a neng a lengole a le Jerusalema, a lengwalla masalla a baholo ba setjhaba ba ileng ba thopuwa, le baprista le baprofeta le setjhaba sohle seo Nebukadnezar a neng a ile a se thopa Jerusalema a se isa Babilona. Ke setjhaba sa Modimo se nkuweng kgolehong, mme re hopola boprofeteng re ka utlwisisa hore dilemo tse 70 di balletswe setjhaba sa morena, mme sona setjhaba se tla ba ho Babilona nakong eno e morena a balletseng. Empa jwalo ka ha setjhaba se ne se hloka dikgothatso, se hloka tshepo, ho nona ka hare ho setjhaba sena bohle ba nkang menyetla ka setjhaba sena, mme re fumana hore ho nona le baprofeta ba buang mona hore Modimo o tlo lopolla setjhaba, mme a re ba bolella setjhaba hore Modimo o tlo bantsha naheng ena Babilona. Empa e se Modimo a rileng jwalo. Re fumana hore moprofeta Jeremiah ha bua ho setjhaba kgaolong ya 10 ya Jeremiah, temaneng ya 10 ho buka ena ya Jeremiah, re fumana e re ha dilemo tse 70 tse baletsweng Babilona di fela, ke tla le hopola, ke phethahatse tshepiso ya ka ya ho le hauhela ke le kgutlisetsa sebakeng sena. Ke mantswe a Modimo a buileng ho setjhaba sa hae, empa ho no le teng ka hore setjhaba sena, jwalo ka ha ke boletse baratuwa, ba neng ba thetsa setjhaba hore teng Modimo a keke a etsa sena, mme hona le nako e itseng eo Modimo a sa kang a e bala, eo le re morena o tlo nka setjhaba ka yona. Mme re Jeremiah ha ngola lengolo lena, taba ya tsebisang setjhaba ko hore Modimo ka nako eo a e badileng ke yona eo a tlo ntshang setjhaba ka yona. Empa ha re sheba bukeng ena e re leng ho yona baratuwa, re shebile temaneng ya 5, ke seo Modimo a buang ho setjhaba sa Babilo sa hae sena. O re ho bona, ikgaheleng matlo le itulele ho ona, itemeleng dirapa le itjelle tse melang ho tsona, inyalleng basadi le itswalle bara le baradi, nyadisang bara ba lona le baradi ba lona ba inyalle, ba tle ba itswalle bara le baradi, e le hore le anafale, palo ya lona e se ke ya fokotseha. Ke seo Modimo a se buileng ho bana ba hae ha ba le kgolehong sena, hore ha le le mono tswelang pele ho etsa tsena, tswelang pele ho phela bophelo ba lona. Empa baprofeta ba ne ba bua ho setjhaba sena sa Israele sa morena, ba ne ba bua ho kgahlano le seo Modimo sa, mme moprofeta o hopotsa setjhaba hore ke seo Modimo a se buang sena. Re a kae ka lentswe lena tsatsing la kajeno baratuwa? Ke a ho lona re bua ka taba eo re Modimo yena a hopolang setjhaba sa hae, ya tsebang mehopolo ka setjhaba sa hae, ya tshepisitseng hore ha nako e fihlile ke yena a tla se ntsha mona kgolehong, mme a se ise
mo yena a ratang ho ba isa teng hore a ba kgutlisetse Jerusalema mo ba labang kuwa teng ke Morena Nebukadnezar. Mme tsena di tshwana le bophelong ba rona kajeno baratuwa, mo re fumana hore ha morena a buile se itseng ho setjhaba sa hae, ha morena a buile se itseng ka ho lentswe la hae, re fumana hore ho ba teng ba profeta ba bohata e le hore ba fihlela batho ba Modimo ba sa tsebeng letho, mme ba ba tshepisa dintho tse kekeng tsa etsahala. Ke ka mo reng letsatsing lena re ka fumana ba profeta bana ba tshepisa batho hore Modimo o itse se itseng se tlo etsahala selemong sena, empa le hore a se mantswe ao Modimo a buileng. Mme ke dintho tse ne di etsahala jwalo ka setjhabeng sena sa Israele, ho tswa ka ho sona ba profeta ba buang e seng ditaba tseo ntate Modimo a di buileng, mme ba bua dintho tse loreng di kekebe tsa etsahala. Letsatsing la kajeno jwalo ka ke buile, re bone ho manehilwe hohle mona maboteng, ditseleng mo re tsamayang teng, moruti a itseng kapa moprofeta a itseng e le horeng ke yena a kgonang ho fetola ditaba, ke yena a kgonang ho fodisa batho, ke yena a kgonang ho etsa dintho tse itseng, empa ba bua dintho tse le horeng a se tseo Modimo a na batla hore ba di bue. Ra hopola Morena Jesu a bua le lentsweng la hae, a bua le barutwa ba hae, mme a sa atametse nako hore a ye sefapanong a lo hlola setjhaba hore matsatsing a tla moo batho ba tla hlaha teng, mme ba profeta ba tla hlaha ba ne ba bue ditaba tse le horeng morena ha di bua ho setjhaba sa hae. Le motsotsong wa ka jwale ra tseba hore dintho tsena di etsahala baratuwa, ka hoo re tshwanetseng hore ha re le setjhaba sa Modimo ebe re le batho ba nkang nako ho dula lentsweng, mme re bale lentswe la morena, re utlwisisa hore ke sefeng seo a se buileng setjhabeng sa hae. Re na le ka ho tshebeletso ena re leng ho yona, re le hlonola haholo hore re fumane hore re utlwisisa ditshebediso dingolwa le mantswe a boprofeta a Modimo a buileng setjhabeng sa hae, hore ka nako e itseng ho tlo etsahala dintho tse loreng ha di soka di etsahala lefatsheng ha e sale. Mme Morena Jesu ha bua ka nako e thata e tlang lefatsheng lena, o re ke nako eo e tla ba thata jwalo, e tla ba nako e thata haholo, nako e soka bang e ba teng ha e sale lefatshe le theoha, mme ha se nako e jwalo e kekebe ya hlotse e ba teng ha lefatshe le ntse ha e sale lefatshe le ntse le teng, mme le ha le ntse le ho fihlella pheletsong ya lona. Empa re a fumana hore matsatsing a kajeno baratuwa, re fumana batho ba buang kgahlanong le taba tsena tsa ntate Modimo. Jwale re a hopola hore selemong sa 2020 ha se qala, re fumane hore ho nona le batho ba tshepisang batho hore jwalo ka ha dilemo di fetoha, selemo se fela tjena, re a tseba hore selemong sena le tlo fumana mesebetsi, le tlo fumana ditjhelete, le tlo rua haholo, mme ho sa tsebisahale hore ho na le se itseng se tla etsahala. Ra hopola re la ba le corona, mme dintho tsohle tseo re ne re di tshepile, tseo batho ba neng ba di tshepisitswe selemong seno ha di ka tsa etsahala. Empa ke ka baka la hobane batho ba hlanohetse lentswe la ntate Modimo. Setjhaba se phelang kajeno kapa bophelong ba kajeno, re fumana hore bohle ba lefatsheng, boholo ba batho lefatsheng ha ba batle ho utlwa lentswe la ntate Modimo. Batho ba batla ho utlwa lentswe le tswang ho ba profeta le ba jwetsang ditaba tsa monate. Taba tsa nnete ho bona ha se ditaba tseo ba ratang ho di utlwa, empa jwalo ka ha moprofeta a hlahiswa setjhabeng sa Israele nakong tse jwalo, le motsotsong wa jwale lentswe la ntate le ntse le bua le rona hore ke tseba mehopolo e ke nang le yona. Ho sa kgathalatsehe baratuwa hore ho etsahalang lefatsheng, re tshwanetse re le bana ba ntate Modimo re itshwarelle lentsweng la hae, re tsebe hore yena ya tshepisitseng wa tshepahala, mme ha o tse hlahlaha lefatsheng lena tse kang hore sitisa, tse ka re tlosang le leratong la hae. Ha re sheba bukeng ya Baroma, ke Baroma kgaolo ke ya 8, ke mantswe a kgothatso ho lona bana beso. Re fumana mono Apostola Paulos
o bua le banna ba ntate Modimo mme o ba tshepisa hore lerato la Modimo o bua ka lerato la ntate Modimo mme ha bua le bona o re ho ba Roma kgaolo ke ya borobedi mme re shebile teng temana ke ya 28 ha re yang ho yona re fumane baratuwa mme re baleha mmoho re ke rutle hore morena o reng ho setjhaba sa hae. Ke rata hore le ha ntse re mamela tsohle tse re kopanang le tsona lefatsheng lena matsatsing ya jwale le nakong ya re phelang ho yona, re tsebe hore Modimo o tshepisitse hore yena o tseba tseo a di behetseng bana ba hae, hobane jwalo ka sehloho sa rona se bua tsatsing la kajeno, ke tseba mehopolo e ke nang le yona mme ke Modimo fela ya tsebang mehopolo e nang le yona, mme hore re tsebe mehopolo ya Modimo re tshwanetse hore re ye lentsweng la hae. Mme ha o hlaha tsohle tse ka hlahang lefatsheng, kgothatso ya ka ho lona jwalo ka moapostole a bua mona, kgaolo ke ya borobedi ya Baroma mme re bala temaneng ya 28 e re ho yona, jwale re a tseba hore ba ratang Modimo ba bitsitsweng ka morero wa hae, tsohle di ba tlisetsa molemo. Ha o sohle se ka re hlahelang re le bana ba Modimo se ka re tsitsinyang, hobane re dutse mona lentsweng la Modimo hore Modimo yena o tseba tse molemo for bakeng sa rona. Re fumana sena ha re kgutlela ho temaneng eo re kadileng ka yona baratuwa, o re mehopolo e ke nang le yona ke merero kapa mehopolo e metle e seng e mebe, merero ya ho le neha tshepo le bophelo ba kamoso. Ha re duleng tshepong ya ho tseba hore sohle se hlahileng le ha baprofeta ba ka hlaha ka mantswe ohle, tshepo ya rona e dutse lentsweng la Modimo e leng yena motheho o kekebeng wa tsitsinyeha. Ha re itshwarelleditse lentsweng la Modimo, re itshwarelleditse ka qhoboshiane, re itshwarelleditse ka tshiya e kekebeng ya tsitsinywa ke yena Modimo ya tsebang se re loketseng. Mme ho setjhaba sa Israele se ne se le kgolehong ke seo Modimo a se buileng a re ho bona ha re kgutlela temane ene re lo yona, re shebile ho Jeremia kgaolo ya 29 mme ke rata hore re ye temaneng ya 12 ke re kgutlele ho yona temane ena, re utlwisise seo Modimo a na se batla hore setjhaba sa hae se se etse ka nako eo ba leng kgolehong. Mme morena o re ho sona, ka nako eo le tla ipiletsang ho nna le nthapele mme nna ke tla le mamela, le tla mpatla mme le mphumane haeba le mpatla ka dipelo tsa lona tsohle. Kgaolo ya 14 yona ha e re fumane ba le tjena, le tla mphumana ho rialo morena, mme ke tla le kgutlisetsa bothupuweng, ke tla le phutha ditjhabeng tsohle le dinaheng tsohle tseo ke le leleketseng ho tsona, ho rialo morena, ke le kgutlisetse sebakeng seo ke neng ke le nke ho sona ke le isa bothupuweng. Morena seo ana se batla setjhabeng sa hae ka nako ena baratuwa, e ne se ho ya ka mora baprofeta ba bohata, e ne se ho ya ka mora baprofeta ba tshepisang leruo, e ne se ho ya ka mora baprofeta ba tshepisang katleho ya lefatsheng. Empa seo morena ana se batla setjhabeng sa hae ka nako ena e leng ba le kgolehong ho yona, hore ba batle Modimo ka pelo tsa bona. Re a hopola re badile ho ba kronike hore morena o itse o na romela baromuwa ba hae hore ba bue le setjhaba se fetohe dipelong, empa setjhaba ne se tisitse dipelo tsa ona, mme bile ba tshehisa ka baramuwa ba morena. Ho bohle ba etsang thato ya morena, ha re hopoleng hore ha se ka bongata ba batho bo leng hore re tla mamelwa, empa ha re bua lentswe la Modimo jwalo ka ha batla hore re le bue, ha re nne re tsweleng pele ntle le ho kgathala, re bue ditaba tsa ntate Modimo. Mme seo Modimo a se kopang ka rona nako e re leng kgolehong ho yona ditjhabeng tsa Babilona moo hohle moo re tla bang teng baratuwa, ha re batle Modimo ka pelo tsa rona tsohle, mme re kgutle dibeng tsa rona, re kgutle ditseleng tse kgopo, mme re batle morena ka hohle. Nako ya corona baratuwa e ne le nako e thata haholo lefatsheng, e tlisitse bosula bo boholo haholo, mme re a tseba ke nako e leng ditjhaba di ne di qakehile,
ke nako e le reng boholo ba batho ba la ba lahlehelwa ke mesebetsi, ke nako e le hore boholo ba batho ba la ba lahlehelwa ke baratuwa ba bona, mme kgothatswa ka ho bohle be le hore ba la ba lahlehelwa ke baratuwa ba bona ka nako eo batho ba Modimo ba ne ba leng kgolehong, hore Modimo tsatsing la kajeno o tshepisitse hore yena o tseba merero eo a nang le yona ka rona. Ha re beng le tshepo, re tsebeng hore Modimo lerato la hae le keke la re siya hohang. Ho bohle be le horeng ba la ba lahlehelwa ke mesebetsi, ho bohle be le horeng ho la thatafala malapeng, ha re hopole hore tsohle seo re tshwanetse ho se etsa motsotsong wa jwale ko batla Modimo ka dipelo tsa rona, mme re ho yena, ebe yena ya ratang hore fa mohau le thuso, re kgutlele moo re ne re leng teng pele sewa se re wela. Jwale re a tseba le motsotsong ono wa nako e thata ho hlahile dintho tse ngata, jwalo ka ke buile baratuwa, batho ba tshepisitswe lefela, mme ha ba tshepiswa bophelo bo sa feleng. Lefela la lefatshe leo le reng baprofeta ba bohata ba bo tshepisa bona, ha se ditshepiso tse nehang motho bophelo bo sa feleng. Bophelo bo sa feleng bo fumanwa ho Morena Jesu, mme taba ya ho tseba Morena Jesu ho itshwarella lentsweng la hae, mme re utlwisise ke sefeng seo a batlang hore re se utlwe bophelong bo re leng ho bona. Re phela nakong tse thata haholo tsa lefatshe, mme re a tseba bohle ba balang lentswe ba utlwisisang nako eo re phelang ho yona, jwalo ka re neuwe moyeng wa boprofeta, hore dinako tseo re phelang ho tsona ke nako tseo e leng hore melao ya lefatshe e a fetoha, mme melao ena e fetolwa hore batho ba tle ba shebane kapa ba rapele ka nako tse seng tsona tseo Modimo e seng yona a e beileng. Mme ke nako tseo loreng di tlo hatella batho ba bangata hore ba fetohe tumelong ya bona. Ke nako e le hore e tlo tsitsinya bongata ba lefatshe, le bohle ba ntseng ba reng ba kajeno ba buang hore bona ba tshepile ho Morena, bohle ba ntseng ba bua hona hore ba dumela letsatsing la bosupa e leng la Sabata, ba dumela hore ke letsatsi leo Morena a le beileng hore batho ba rapele ka ho lona. Ba tlo tsitsinywa haholo ha nako eo e fihla, e le horeng ba tla bolellwa jwalo ka ha buka tshenolo e re bolella barutuwa hore e tla fihla nako e leng ho yona ho thwe re kekebe ra reka mme ra rekisa, hobane ha re fela re sena setshwantsho kapa letshwao la sebata. Mpa kgothatswa ka ho wena ngwaneso kajeno, ha nako ntse dumela ko re batla Morena, mme re dumela hore semelo sa hae se etsahale ka rona, se ke se hlahe se iponahatse ka rona. Ha re hopole jwalo ka re badile hore Morena o batla re mo batle ka dipelo tsa rona tsohle, mme re a mo batlile, yena o re o tla re mamela, mme a re kgutlisetse moo a re nkileng teng. Ha ho se ka re hlahelang lefatsheng la kajeno se ka re tsitsinyang, ha fela rona re dumela hore Modimo ya bopileng mahodimo le mafatshe ke yena nang le taolo ka hodima tsohle. Ho na le mantswe a ke a ratang haholo, ke bukeng ya ke buka e ngotsweng ke mongodi a ngodileng dingolwa tse ngata haholo ka ho kereke ena ya rona ya Seventh-day Adventist, mme o ngotse ho buka ke Patriarchs and Prophets, mme re bala ho yona mono ke page 290, mme o bua mantswe ana ho bohle e le mantswe a kgothatso, mme o re kgutlisetsa ho setjhaba sa Israele ha ne se tswa lefatsheng la Egepeta. Mme bua mantswe ana a bohlokwa, mme ke tla fetolela a ngotswe ka Senyesemane, mara ke tla leka hore ke a toloke ka Sesotho. Mme e re ha e balwa baratuwa, e re leru leo e lore la botho leo ba Israele leo e ne le re ke khutle ho yona, ke re leru leo le letsho leo e ne e le ho lona le bota ho ba Egepeta, ho ba Heberu e ne le kganya, mme le ne le kgantshetsa ho bohle ba neng ba tsamaya tseleng. E re Morena ka neho ya hae a ka tlisa ho ba sa dumeleng, ho ba lefifing, ho ba kgathetseng tshepo ka kganya ya ona. Mme re le ha tsela eo Modimo a ka e kgethang e ka ba e tsamaya ka go lehwatata kapa e feta ka go lewatle,
ha kgethilwe ke yena ngwaneso ke tsela e loreng e bolokehile. Mantswe ana ke mantswe a ke ratang haholo hobane nako nngwe ha re utlwisisi tse etsahalang lefatsheng. Ke ka hoo re buang ka mehla hore re tla utlwa ka mehla batho ba tla hlahe ba tshepise batho hore ba tla fola, hore ha ba ka reka metsi, hore ha bana ba bo rona ha ba ka tlisa tjhelete, hore ha bana ba bo rona ba ka apara dintho tse itseng, kapa ba ka kenya dintho matsohong, kapa ha ba ka rwala dirosari, kapa ba kenya dintho tse itseng, ba ka fola. Empa nako nngwe Modimo a ka dumela hore dintho di hlahe tse loreng di a re tsitsinya bophelong, mme ha di dumella jwalo o batla hore dipelo tsa rona di fetohe, hore o sa kgathalatse ho etsahalang jwalo ka mantswe a re a badileng. Nako nngwe nako e ka ba ka tsela e ka ba e ya ka hare ho lehwatata, ka nako nngwe tsela e ka ba e ya ka hare ho lewatle, empa e kgethuwe ke Morena. Empa rona re tshepile ho Morena, re a tseba hore ke tsela e bolokehileng hobane Modimo yena ka boyena hore hobane nna ke tseba merero eo ke nang le yona ka lona. Modimo o tshepisitse baratuwa hore a kekebe a re tlohella hohang, ho sa kgathatsehe hore ho etsahalang maphelo a rona tsatsing la kajeno. Ha ke re be le tumelo hore Modimo yena ka boholo ba hae o tla ba le rona. Re bale bukeng ya tshwanolo baratuwa ho Jerusalema e ntjha, Jerusalema e leng hore e tla hlaha lehodimong, mme e tla tla hore batho ba Morena ba tla phela ho yona. Ke Jerusalema e senang malwetse, mme ke Jerusalema e senang bohloko, ke Jerusalema e leng hore ha ena ditlokotsi, mme ha ona lefu ka ho yona. Jerusalema ena e ntjha ho tshepisitse Morena, mme bohle ba dumelang ho Morena ho sa kgathalatsehe ho etsahetseng lefatsheng bophelong ba re leng ho bona. Morena yena o tshepisitse hore o tla ba le batho ba hae. Jwale re na le tshepo baratuwa, ha re dutse ho yena Morena, hore yena tshepiso tsa hae tse kekeng tsa fetoha di tla kgona hore di thuse batho ba hae ha ba feta ka hore nako e thata, mme ba tsebe hore Morena o tla ba fitisa ka ho tsona. Jwale tumelo ke kopang hore re be le yona tsatsing la kajeno baratuwa, ke hore re tsebe hore Morena ka ditshepiso tsa hae o tla re nea matla hore nako eo e thata e fihlang re fete ka ho yona. Ke thapelo ka letsatsing la kajeno baratuwa hore ho sa kgathalatse ho etsahalang bophelong bona, ha rona re le bana ba Morena re tlohelle sebe, mme re kgutlele ditseleng tsa nnete. Re siye tsohle tse re arohanyang le Morena, re siye tsohle mafalefatshe e leng hore lefatshe le ka mora ona. Ha rona dipelo tsa rona se di ska tsa kgalla, ha pelo tsa rona di ska tsa labalabela ho e leng hore re labalabela mafa, empa re siya bophelo bo sa feleng bo fumanang ka ho Morena. Ke bua tjena hobane baratuwa o tla fumana hore nako nngwe batho ba Modimo ba ntse ba tseba hantle hore letsatsing la bosupa bana ba Morena ba tshwanetse hore ba phomole ka ho lona. Re fumana batho ba nka qeto ya hore ka baka la hobane ba batla ho hodisa dikgwebo tsa bona, ka baka la hobane ba batla ho qeta mangolo ba ithutelang ho ona, ba qetelletse e le hore ba etsa dintho tse sa tshwanelang letsatsing leo Morena le beileng la bosupa la Sabata, mme ba sa kgathalle hore Morena yena o reng. Ba shebile maruo a lefatshe. Leruo le re le hlokang haholo tsatsing la kajeno baratuwa ke leruo la bophelo ba sa feleng le fumanwang ka hore Morena Jesu. Mme ke thapelo ya ka hore baratuwa re tsebe hore bohle ba dumelang ho Morena be leng hore ba itshwarelleditse ka yena ba tla ba le bophelo ba sa feleng, mme lefu la bobedi le kekebe la ba ama. Ke rata hore re shebe baratuwa pele re tlo fihla pheletsong ya lentswe letsatsing la kajeno, hore bukeng ya tshwanolo lentswe le tswang le ya bua, mme le ya bitsa. Tshwanolo ke ya 22 ke lentswe leo ke le ratang ka tsela e makatsang ho setjhaba se leng hore se tlokotse motsotsong wa jwale. Bohle ba leng hore ha ba sonele dipelo tsa bona ho Morena, ke thapelo ya ka baratuwa re kgutleleng ditseleng, mme re utlwe lentswe seo le se buang letsatsing la kajeno. Tshwanolo ke kgaolo ya 22, mme re shebile teng temaneng ya 17 ha re yang ho yona baratuwa re fumane, mme re baleha mmoho ha re fumane. Ke lentswe leo Modimo a ratang hore le utlwahale, mme ha o bua moya o re lentswe ha le bua le re moya le monyaduwa ba re
tloho le ya utlwang a ke a re tloho, le nyorilweng ha atle, le a nyorilweng ha atle, le ya ratang anke fela metsi a bophelo. Jwale ke thapelo ya ka baratuwa letsatsing la kajeno hore ha lentswe lena le hlaha re tsebe hore morena lentswe le sa bitsa le kajeno, mme ke ka dikanale tse kareng tsena lentswe le tshwanetseng ho phatlalatsa. Ha re le fetiseng baratuwa le fihlelle ditjhaba tse sonkang di utlwa, hobane baprofeta ba bongata ba ntse ba bua ka ho setjhaba sa morena, ba ba tshepisa dintho tsa lefela, empa lentswe la morena la re bitsa letsatsing la kajeno baratuwa re fetohe dipelong. Bohle ba utlwang ha ba ke ba re le bona tloho, bohle ba nyorilweng ba ke ba tla sedibeng sa bophelo, sedibeng sa morena sa bophelo e leng hore ke Jesu Kriste. Madiakonyana a tsholohile sefapanong baratuwa, mme a tsholohetse rona, mme ke thapelo ka letsatsing la kajeno ka moratuwa ka hore re ke re fetohe ditsele, mme re inele dipelo tsa rona ho morena. Ha ke kgutlele palong ya lentswe ya temane re qadileng ho yona baratuwa, ke rate ho bala mona temaneng ya 11 ke hatelle taba ena hore e utlwahale pele re tla phethela, mme yona e re ke tseba merero eo ke le reretseng yona, ho rialo morena, ho rialo Modimo wa rona ya re bopileng, merero e metle e seng e mebe, merero ya ho le neha tshepo le bophelo ba kamoso. Ha o se ka hlahang lefatsheng lena se ka sitisang merero e Modimo a nang le yona ka rona, ha rona re ke re ikokobetse baratuwa, re batle morena a santsane a fumanahala, nako e soka e kwalwa, menyako e santsane e butswe, morena a santsane a fumanahala, nako tse thata di soka di fihla. Ha ele hore moratuwa re ntse re hloleha tsatsing la kajeno ho tlohella sebe kapa ho tshepa Modimo, ha dintho di santsane di nolofetse, mohlang nako e fihlang potso kore ana re tla kgona ho ema na? Tloho ya utlwang go bua jwalo moya le monyaduwa, tloho mme o nke metsi a bophelo e leng Jesu Kriste. Ha tsohle tse sitisang hore lentswe la Modimo le utlwahale tsebeng tsa rona di ke di tloswe tsatsing la kajeno, ha tsohle tse dutseng pelong tsa rona tse kwalang hore moya o ko kene di ke di tloswe tsatsing la kajeno. Maruo a lefatshe a kgona hore dumella re etse dintho tse itseng, mara maruo a lefatshe a ke ba re rekela bophelo bo sa feleng. Ha se re ka se etsang lefatsheng lena se ka re thusang hore re fumane bophelo bo sa feleng, bophelo bo sa feleng bo fumanwa ka ho Kriste morena, mme ke yena fela a kgona ho re nea ona, ke yena fela a kgonang ho re thusa baratuwa, mme ke yena fela a ka kgonang ho re nea matla hore re fete, mme re iphumane re le motseng o motle o e leng teng ha ona bohloko, o reng teng ha ona lefu, ha ona dillo. Ke motse wa morena, ke motse o re o labalabelang bohle, mme hore re kene motseng ono ko batla morena, mme ha re kgutlela ho yona re tswela pele temaneng eo kgaolong eo ya Jeremia 29 e re le tla mpatla mme le mphumane ha ba le mpatla ka dipelo tsa lona tsohle. Seo Modimo a se hlokang tsatsing la kajeno baratuwa hore re mo batle ka pelo tsa rona tsohle, hobane morena yena o tla re thusa hore re fete nakong e nngwe le e nngwe e thata eo re tla fetang ho yona. Mongodi e mong ha bua o re ho ka tlala maru, ho ka fihla difefo, empa setswalle sa morena Jesu sona se na phethoho, lerato la Modimo ha le na phethoho. Jwale re itshwarelleng mantsweng ano, re kwale ditsebe tsa rona ho baprofeta ba bohata, re kwale ditsebe tsa rona ho bohle ba tshepisang, ao ba ipitsang, ebile hona le ba ipitsang ka hore bona ke medimo lefatsheng lena. Ha re baleheng tseleng tse jwalo, re batle morena ha santsane a fumanahala, ha sebe sohle se ke se tlohe pelong tsa rona, mme re hloke morena, re mo batle, hobane re mo batla ka pelo tsa rona tsohle, re tla mo fumana. Ha Modimo a be le rona baratuwa letsatsing lena, mme re tsebe hore tshepo ya rona e ho yena fela. Re tla kwala tsatsing la kajeno molaetsa ona, mme re o kwale
ka tumelo ena hore Modimo yana ya mamelang, ya sa fetoheng, ke yana tsebang seo batlang ho se fihlella ka setjhaba sa hae. Ha re fumaneng tshepo baratuwa, re se tsitsingwe ke letho lefatsheng, re se tsitsingwe ke mello eo re tla feta ka ho yona, re se tsitsingwe ke ditlokotsi tse tlang ho re hlahela, mme hore re itukisetse nako e thata e tlang, kore rona re dumella Morena a phele ka go pelo tsa rona, kore rona re batla Morena ka hohle hohle, mme ho mo fumana baratuwa ko dula thapelong, ko bala lentswe la hae, ho dula ho lona, mme ho tshepa hore yena a matla ohle ke yana a tla re thusang. Thapelo ya ka ke ho wena moratuwa tsatsing la kajeno kore ha Morena a santsane a buile, nolofatsa pelo ya hao, mme o dumelle hore utlwe lentswe la hae. Ha re dumelle moya o halalelang o sebetse ka rona, mme ha re etse nako letsatsi le letsatsi ho dula thapelong, re etse nako letsatsi le letsatsi ho bala lentswe, hobane lentswe ha re sa lebale baratuwa, re tla leballwa ke batho ba re isang tahlehong. Ke ka hoo Morena a la tshwanela hore a ngole lengolo ka letsoho la moprofeta Jeremia, hobane setjhaba se ne se bile se lebetse seo Modimo a se buileng, mme ha bua ho sona Morena o re nna ha dilemo tse 70 di fedile, di phethahetse, nna Morena ke tla utlwa, mme ke lise sebakeng seo ke la ka lenka hore ke la ka dumella hore le ikuwe ho sona, mme le iswe kgolehong. Morena o beile nako ka hare ho boprofeta. Ha ona motho a tsebang letsatsi leo Morena a tlang ka ho lona. Bohle ba balang lentswe ba tseba matshwao. Ha re se tsitsingweng ke baprofeta ba bohata, ba re bolelle maka ka seo ba se nahanang ka dikelello tsa rona, mme re utlwe seo lentswe le se buang baratuwa. Ha re baleng lentswe ka borona ba rona, re utlwisise seo lentswe le se buang, hobane ba bangata ha re sa bale ba tlo re lahlehisa. Ha re sa rapele baratuwa, ba bangata ba tlo re lahlehisa. Empa Morena o ngotse, mme ditaba tsa hae tse sa fetoheng, Modimo ya sa fetoheng, ditaba tsa hae tseo le go o di ngotse, mme tseo a kekebe a fetoha ho tsona, di re bolella matshwao a se tlang ho tla. Ka hoo ha re baleng baprofeteng ba bohata, mme re bale lentswe la Morena, re le utlwe hore le reng. Bonneteng ha o se re kang ho se etsa, nako e thatano yona e atla. Ha o ka mo re ka balehang, bohle ba phelang nakong eno ba tla tshwanela hore ba fete ho yona, empa ba tla kgona fela ho feta ha le hore Morena ke yena sethabelo sa bona, ha le hore Morena ke yena fela tshepo ya bona, ha le hore Morena ke yena fela seikokotlelo sa bona. Ke ka moo ba ka kgonang ho feta. Ka jeno ha santsane a buile moratuwa, mo amohele, mo nke mo dumella kena ka ropelo ya hao, mme o fetole, hobane yena ha dutse ka ho yona. Ha o kgathalatsehe moratuwa ho etsahalang ka hare ho bophelo ba hao, ha o kgathalatsehe ho etsahalang ka hare ho lelapa la hao, ha o kgathalatsehe hore ho etsahalang ka hare ho lenyalo la hao, ha o kgathalatsehe ho etsahalang ka moruo wa naha, ha o kgathalatsehe hore ho etsahalang ka hare ho lefatshe, ha o kgathalatsehe ke lefu lefeng le ka fihla. Ha Morena le sethabelo sa rona, ha o letho le ka re tsitsinyang lefatsheng. Lentswe le buile, ha re mo utlweng, bohle ba utlwileng, bohle ba nyorileng, ha ba tle sedibeng sa bophelo, e leng Kreste Morena. Ke tlo etsa thapelo moratuwa ha re qeta lentswe lena, taba tsa re di badileng, mme ke thapelo ka hore re hopole hoba re Modimo yena o re, hobane nna ke tseba merero eo ke na le yona ka yona, hobane nna Jehova Modimo wa hao ke tseba seo ke se hopolang ka wena. Merero ya Modimo ke re bona baratuwa re fetohile, ke re bona baratuwa re na le yena ka ho sa feleng, mme re ka mo fumana. Ke tlo etsa thapelo moratuwa, mme ke dumela hore lentswe lena le tla kgona ho thusa ngwaneso hore o ko le wena letsatsing la kajeno o be le tshepo ho Morena a sa fetoheng, hore tsatsing la kajeno o ko be le tumelo ho Modimo ya sa fetoheng. Ke thapelo ya ka moratuwa hore o hlonolofale, Morena a be le wena hohle mo leng teng. Morena re hlonolofatse tsatsing lena le letle la Sabata, ha re ye moratuwa re tsebise bohle ba sa tsebeng ka Morena yono a sa fetoheng, enwa ya tshepisitseng. Ha re thuseng setjhaba sa Modimo, ka hobane rona ha re sa tsebise setjhaba ba tla lahleha baratuwa, re tshwere lentswe.
setjhaba se timela hobane ha sena tsebo. Bohle ba nang le tsebo ha re fetiseng. Batho ba lahlehelwa ke ditjhelete, baratuwa, batho ba dutse tshepong e senang e leng ha ena thuso, batho ba rwala dintho ba sa tshwanelang ho di rwala, batho ba latela baprofeta ba bohata hobane lentswe ha le so ba fihlelle. Bohle ba lutlileng lentswe lena ha le ke le fete, setjhaba se se timelong. Ha Modimo a be le lona tsatsing la kajeno, Modimo a le hlonolofatse hohle mo le leng teng. Mme ke a rata baratuwa re etse thapelo ha re kwa mantswe ana ka bokgutshwanyane ke molaetsa wa Modimo ana rata go go fetisa tsatsing lena la Sabata. Ha re kwale mahlo re inamise dihlooho thapelong. Ke a rapela Modimo ya tshepahalang, Modimo ya sa fetoheng, Morena wa rona ya bopileng mahodimo le mafatshe. Ha sa lo dutse le jwalo Morena, go tla o theha mafatshe Modimo, wa bitsa ka lentswe la hao. Morena a matla ohle ha santsane o le jwalo, o sa fetohe. Motsotsong wa jwale Morena, ke sena setjhaba sa hao Modimo a lokileng, se utlwile lentswe ntate ya matla ohle le neng le beule letsatsing la kajeno. Ke lentswe le fetisitswe Morena a matla ohle ke motho ya nang le bofokodi Morena a lokileng. Ke lentswe le fetisitswe Morena ke mohlanka hao Modimo ya lokileng, ya nang le sebe ho yena Morena a matla ohle. Le fetisitswe Morena ke molomo o buang mahlapa nako Morena, le fetisitswe Morena ke molomo Morena wa matla ohle o buang tse sa tshwanelang nakong. Empa ke thapela ka Modimo ya matla ohle hore eba moya o halalelang, ebe wona o la kwahela Modimo ya lokileng, hore lentswe le feta jwalo ka hana o batla ka teng. Ntate ke a kopa ka boikokobetso e ba le setjhaba sa hao Modimo ya matla ohle, hobane wena Jehova o tseba merero o nang le sona. Ho ka tlala dintho Morena matla ohle, ho tlala difefo tsa fihla, ha fihla mafu Morena a matla ohle, ha fihla dintho tse ngata lefatsheng tse tsitsinyang batho ba hao. Empa wena Modimo o na le bona ka nako tsohle. Ke a rapela Morena a lokileng hore ka mohau wa hao Jehova wa makgotla o ko re tshireletse Morena, o re nehe matla moya o halalelang hore o batle ka nako tsohle. Ha malapa Modimo a lokileng a ka abe Modimo a lokileng letara ya thapelo. Hoseng Modimo batho ba rapele, motshehare Modimo batho ba rapele, mantsiboya bosiu Modimo setjhaba se rapele, se bale lentswe hore se se timelong, se se lahlehe Morena, hobane baprofeta ba bohata Modimo ba teng lefatsheng lena, ba tshepisa batho maruo, ba tshepisa lefatshe Morena dikatleho tse sa iseng ho kae Morena matla ohle. Empa wena Jehova o tseba seo batho ba hao ba tshwanetseng ho se batla, mme ke seo se fumanwa ka ho Morena Jesu, mme ke bophelo bo sa feleng. Ka hona moya o halelang tsolohela Morena letsatsing la kajeno ho bohle ba teng ka laneng ena Modimo, ba mametseng lentswe lena, o be le bona ba ne mohao ntate hore ba ke ba le utlwe lentswe, le ke le ba fetole Morena, mme ba o batle ba o fumane ha ba o batla ka dipelo tsa bona tsohle. Ntate re o rapetse tsatsing la kajeno, ntate re le utlwile lentswe la hao tsatsing la kajeno, a ko le hlonolofatse ditsebeng tse utlwileng ka lebitso la Morena ya matla ohle, Morena wa rona leng Jesu Kriste. Amen. Ha ke lebohe baratuwa, mme lentswe la rona le fella mona. Ntate ke kgutlela ho wena. Amen, amen, amen. Ka nnete re a leboha mohlanka wa Morena ka lentswe le matla leo le reng Morena Modimo re ke tseba mehopolo e ke nang le yona ka wena, mehopolo ya ho hodisa, ya ho ruisa, e seng ya ho utlwisa bohloko. Mme o go hopoditse hape mohlanka wa Morena hore re tlohelle ho latela baprofeta ba bohata, mme ke ntho e matla eno. Empa ka hodimo ho tsohle wa re hopotsa hape hore rona ba tsebang ka ditaba tsa Morena Modimo, ke mosebetsi wa rona, ke boikarabello ba rona hore re nke ditaba tsena re di ise ho bao ba sa di tsebeng. Mme ka nnete re lebohile haholo ntate Morake, re lebohe wena monga mosebetsi ona Morena Modimo eo o so moisitse diteboho ho yena ntate Morake. Re lebohe wena mmohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs ka nako ena eo iphileng yona hore o ke o tle ho tlatla mamela ditaba tsena, ho tlatla utlwa lentswe la Morena Modimo leo tsatsing lena a le buileng ka molomo
wa ntate Morake. Mme wa tseba mmohi jwalo ka mehla ke bolela ditaba tsena di reretswe hakakang ho phamisa, ho atametsa ho Jehova, ho fa nnete, ho fa tsebo, ho fa kamano e betere le Morena Jesu. Ha hona lebaka le leng hape leo ditaba tsena di etswang ka lona. Mme ha ntate Morake a se a rapetse tjena ke ho bontsha hore ehlile re se re di thithile, re di phethetse. Ke lebohe moifo wa heso o ntsong o le ka moraka ka mona, ke lebohe wena ntate Kwantane Molefi, ke lebohe wena ntate Seiso Mokuditi, le wena moholo Moribe le Thapa. Baholo ba ka ra leboha ha le ntse le tshwere ka thata ka moraka ka mona, mme re qetelle hape ka ho kgutlela ho wena ntate Morake, re ra o leboha ntate hore ebe o ile wa ipha nako ena ya hore Morena Modimo a ke a o sebedise ka matla a makana. Ha ke tsebe na ke lebohile le moifo ka monyetla ona, Morena a be le lona bohle. Amen, amen. Moye motle, ha re fihlile mona, re fihlile pheletsong ya tshebeletso ya rona letsatsi lena. Nna ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete, ke kwena dikwena ya Petele Mokgatjhane. Seboko sa ka se ke sebedisang morao tjena ke sena sa bo Kreste. Ho fihlela nako e tlang ha ke teana le wena ka tsela e tshwanang, ka nako e tshwanang. Morena Modimo a nne a be le wena.